Selamat siang, sahabat proklamasi. Hari ini saya bersama dengan Dr. Sukirman, spesialis telinga, hidung, tenggorok, bedah kepala leher, akan membahas mengenai ngorok dan sleep apnea. Ya, selamat siang Dr. Sukirman. Selamat siang semuanya para sahabat proklamasi. Sahabat proklamasi, hari ini kita akan membahas tentang ngorok dan sleep apnea nih dok. Ya. Nah, ngorok ini kan sering banget nih dok di masyarakat kita, bahkan keluarga atau diri kita sendiri mengalami ngorok. Definisi ngorok nih apa sih dok? Apakah sama dengan sleep apnea atau berkaitan atau Beda ya. Ngorok itu mungkin dalam bahasa Indonesia yang benar mendengkur. mendengkur ya? Mendengkur itu suatu suara yang ditimbulkan oleh ada penyempitan dari rongga jalan napas kita, terutama di daerah tenggorok, jaringan lunak yang menyempit sehingga udara yang lewat di sini menimbulkan suatu bunyi. Itulah yang dinamakan dengan ngorok atau mendengkur. Ngorok suara yang diakibatkan oleh penyempitan itu Ya, ya? betul. Kalau sleep apnea? Sleep itu artinya tidur, apnea artinya berhenti napas. Jadi saat tidur napas kita berhenti, ini tentu karena sumbatannya yaitu terjadi lebih berat atau bahkan tersumbat sementara di daerah jalan napas atas. Baik. Baik, berarti sleep apnea itu sudah terjadi adanya sumbatan yang lebih besar ya dok ya? Betul, sehingga napas berhenti. Napas berhenti. Nah, pada pasien-pasien yang mengalami masalah ngorok ini nih dok, dan sleep apnea, mungkin apa nih dok yang biasanya datang mengeluhkan keluhan seperti apa? Nah, biasanya orang ngorok tuh nggak sadar bahwa dia itu mengalami gangguan atau enggak, karena orang ngorok menganggap ada anggapan masyarakat bahwa ngorok itu tidurnya nyenyak, tidurnya lelap sekali, bahkan kalau laki-laki besar badannya itu menunjukkan lebih jantan gitu. Suaranya keras gitu ya. Bagian yang sering keliru sehingga ya udah biasa, dia nggak menyadari atau bahkan yang sadar tuh orang lain melihat, kalau apalagi kalau ada terjadi suatu lengkapnya itu OSA singkatannya, obstruktif sleep apnea, tersumbat total napasnya saat bernapas. Nah ini tentu henti napas. Nah orang lain akan melihat waktu dia tidur henti napas. Jadi berarti pasien akan menyadari saat berhentinya saja ya dok ya, tapi pas saat ngoroknya dia tidak menyadari. Ya bisa, dia juga nggak ngerti berhenti napas, kadang-kadang dia juga nggak tahu karena yang melihat orang lain. Nah masalahnya sesudah dia bangun, ya saat henti napas ini biasanya dia terbangun, kemudian otot-ototnya bekerja lagi dengan baik sehingga dia napas biasa, tidur lagi, ngorok lagi, dan henti napas lagi berulang-ulang setiap malam. Nah ini yang dilihat oleh orang lain kadang-kadang, dan dia cuma merasakan tidurnya nggak nyaman karena bangun tidur gitu. Terbangun, sering Ya terbangun. itu yang biasanya dialami pasien. Nah tadi kan sudah dibahas nih dok, ada sumbatan pada jalur nafasnya. Nah sumbatan itu bagaimana, sumbatan itu dari mana saja bisa terjadi sumbatan tersebut, dan bagaimana bisa mengakibatkan si sleep apnea ini? Jadi yang tersumbat itu jalan napas atas. Jalan napas atas kita itu hidung, mulut, tenggorok, sampai ke bagian jalan untuk khusus masuk ke paru, namanya trakea atau laring. Nah itu jalan napas atas. Sumbatan itu di hidung bisa terjadi dinding samping hidung yang kita namakan turbin hidung atau konka hidung yang membesar, orang yang pilek, orang yang tersumbat hidungnya. Kemudian di belakang hidung ada yang namanya adenoid, itu juga membesar. Di tenggorok adanya
amandel yang besar, atau lidah yang besar, pangkal lidah yang juga lebih tinggi. Nah, ini semua menyumbat jalan napas. Itulah. Dampaknya apa nih dok dari sumbatan itu? Jika pasien mengalami sumbatan itu berulang, nah dampak yang dirasakan pasien. Tahu bahwa malamnya dia tidurnya, kalau yang sleep apnea bangun tidur demikian, maka pada siang harinya apa? Berarti itu kualitas tidurnya nggak baik. Dia bangun tuh justru merasa capek, lesu, ya, kemudian ngantuk malah, bangun tidur ngantuk, dan juga emosi yang berlebihan, ya, karena badannya nggak fit, biasanya suka marah, suka sakit-sakit kepala, pusing. Dan yang lebih fatal kalau kualitas hidup yang demikian ini adalah dalam kualitas hidupnya yang terganggu ini, termasuk dalam psikosomatik bisa terjadi, ya, bahkan kelemahan situasi ini mengganggu kehidupan harmonisan keluarga. Impoten bisa terjadi pada sleep apnea yang lama, bisa terjadi tensinya yang tinggi, bisa terjadi gangguan stroke karena sirkulasi ke otak yang berkurang. Itulah. Berarti dampaknya itu dari yang ringan sekali sampai lesu, yang sampai yang serius ya dok ya, dan juga bisa mengganggu selain pasiennya juga lingkungan sekitarnya. Betul. Biasanya nih si sleep apnea dan ngorok ini tuh berisiko pada pasien yang seperti apa sih dok? Biasanya pasien yang obesitas, itu yang nomor satu ya, yang obes, yang dimana basal metabolismenya itu tinggi sekali, dan dilihat dari lehernya, di dasar lidahnya itu juga banyak lemak, ya mungkin kalau dari luar mungkin double chin ya, tapi itu dasar lidahnya itu akan bisa menutup saluran napasnya. Selain juga dia mungkin juga tadi mempunyai amandel yang besar, konka hidung yang membesar, ini akan menimbulkan risiko lebih berat daripada orang yang kegemukan dan segala macam. Kemudian juga anatomi rahang yang kecil atau juga terlalu besar, yang maju atau yang mundur, itu bisa menimbulkan gangguan letak lidah sehingga menimbulkan sumbatan pada jalan napas. Untuk risiko pada orang yang perlu kita aware gitu dok, kayak misalnya gaya hidupnya atau mungkin merokok mempengaruhi. Ya termasuk perokok berat, ya itu termasuk karena turbin hidung membesar biasanya. Ada gangguan jalan napas juga, dan juga pada kelainan penyakit lain juga bisa ya, seperti diabetes dan sebagainya, mana tonus otot itu berkurang, ya, artinya kelenturan otot ya, ini yang menyebabkan kelemahan otot-otot di daerah jalan napas atas itu lemah, ini bisa menimbulkan. Untuk prevalensi dari pasien yang mengalami ngorok dan sampai sleep apnea ini banyaknya biasanya pada laki lebih banyak dari wanita, ya, dikatakan sekitar 24%, wanita itu mungkin 7-9% lah, dan laki-laki lebih banyak ya. Nah, untuk pasien-pasien yang mengalami keluhan ngorok, bahkan ada menyadari mungkin sering berhenti napasnya nih dok pada malam hari, baiknya datang untuk memeriksakan kan ya dok ya, ke klinik THT seperti itu. Nah, saat pemeriksaan itu apa ya dok yang dilakukan? Dokter ya, kalau dia mengeluh dengan demikian, ya sebaiknya dia mengecek atau memeriksakan ada nggak sumbatan jalan napas atas. Nah, ini yang berwenang tentu ahli THT, di hidung, di tenggorok, tadi dikatakan di adenoidnya, di amandelnya, pangkal lidahnya, tentu yang sangat kompeten dan sangat mengenal alat-alat ini adalah spesialis THT. Sebaiknya dia datang ke spesialis THT lebih dahulu untuk mengecek. Mungkin ahli THT ya sebagian besar masalah ini hanya selesai di bagian THT 80%,
Mungkin di bagian lain juga bisa juga di paru, di organ-organ bedah daerah mulut, ya, gigi mulut, itu bisa juga terjadi. Tapi THT yang paling tepat. Saat datang ada pemeriksaan penunjang nggak nih dok yang dilakukan? Tentu ada. Kalau tadi dia cerita tentang dampak-dampak pada siang hari, kita harus memastikan berapa urgensinya bahaya yang ditimbulkan oleh pasien tadi, yaitu kita selain secara fisik dan melihat, yaitu kita tes namanya SIG test atau polisonografi, itu lebih lengkap lagi. Tes kita tahu berapa lama dia ngorok, berapa indeks darah tidak napasnya atau turunnya napas. Yang paling penting saturasi oksigen. Mungkin masyarakat sudah kenal ya dengan saturasi oksigen ini. Zaman COVID ini ya sudah kita lewat masa COVID ini, kita tahu oksigennya kurang dari 90%, 80%. Ini dengan pemeriksaan tes ini bisa tahu bahwa saturasinya sudah membahayakan dunia. Bawah 80% misalnya solusi untuk membebaskan jalan napasnya. Pada saat datang akan ada penilaian dari anamnesis, tanya jawab, serta pemeriksaan sampai penunjangnya dok ya, untuk menentukan derajatnya. Nah, setelah dilakukan pemeriksaan lalu sudah tahu derajatnya, konservatif dulu, nggak berhasil, baru kita pertimbangkan untuk operatif. Nah, dari tindakan operatif nih dokter atau tindakan yang dilakukan terhadap pasien ngorok ini, kira-kira ada nggak risiko? Semua tindakan ada risiko, tapi umumnya sekarang ini banyak juga sarana-sarana alat yang sifatnya minimal invasif. Jadi invasifnya minimal, resikonya minimal. Seperti contohnya perdarahan lah ya. Nah, alat-alat yang kita namakan dengan radiofrekuensi kuantum ya, yang juga ada di Rumah Sakit THT Proklamasi, ini sangat bloodless ya. Jadi hampir tidak ada darah, sehingga ini yang kita namakan tindakannya minimal invasif. Demikian juga tonsilnya, adenoidnya, turbin hidungnya ya, pangkal lidah dan segala macam. Tentu resiko ini makin secara minimal. Kemajuan teknologi nih dok ya, sekarang alat-alat semakin canggih, risikonya pun semakin menurun. Gitu. Sangat menunjang. Oke, baik, berarti dengan Sobat Proklamasi jika mengalami masalah atau keluhan mendengkur atau mungkin sampai terhenti napasnya seperti yang tadi sudah dijelaskan ya dok ya, baiknya kita sarankan untuk periksakan diri ke poli THT untuk dinilai dan dilihat dan ditentukan juga nih tindakan yang paling pas dan cocok apa gitu. Baik dok, ada yang ingin disampaikan lagi dokter? Ya, saya kira hendaknya masyarakat menyadari bahwa ngorok itu bukan hal yang biasa, tapi adalah suatu gejala mulai terjadinya sumbatan jalan nafas. Tergantung berat ringannya akan berdampak beresiko dalam kualitas hidup. Beresiko terjadinya kelainan yang lebih serius seperti kelainan pada jantung, pada otak, ya, dan juga kualitas hidup yang makin menurun, kinerja performa kerja makin turun, dan ini tentu kedepannya sangat membahayakan juga bagi pasien kita. Segera periksakan diri kita untuk mendapat penanganan yang terbaik. Baik, terima kasih Dokter Sukirman. Semoga Sobat Proklamasi lebih aware lagi dengan masalah ngorok ini ya dokter ya. Terima kasih atas waktunya dokter. Selamat siang semuanya Sobat.